Продовжуємо. Vale, vamos a continuar. Nous allons continuer. А я хотів спитатися з тої сторони, вам добре видно на екран сюди? Quería preguntar a los hermanos que están por allá, ¿pueden ver bien? Et moi, je voulais demander à mon pilote, bon, est-ce que nous sommes très bien? Hermano. Щоб ті звідчі підсіли ближче сюди. Y si no pueden ver bien, podéis acercarse. Et si nous parlons bien, nous allons faire un petit avancé. Вам тут добре видно, так? ¿Y esta Musa, parte no, puede ver bien? Окей? Хорошо. І так, ми читали з вами ті, хай веселився. Vale, siéntense por favor. Ми читали з вами цей текст, 1 Тимофія, з 9 по 11 вірш. Leímos este texto, 1 Timoteo, capítulo 1, versículo 9 a 11. Nous lisons texte 1 Timothée chapitre 1 verset 9 jusqu'à 11. І якщо ми дивимося на цей текст, тут апостол Павло говорить про закон. Y si miramos este texto, aquí apóstol Pablo cuenta sobre la ley. Et si nous lisons texte, nous sommes capables de voir côté apôtre Paul a parlé de la loi. І якщо ми дивимося на цей текст, Y si vemos este texto, Et si nous voyons texte, ми бачимо 4 функції закону. vemos las 4 funciones de la ley. nous allons voir 4 fonctions que la loi lui-même n'a gagné. Тобто для чого був даний закон? ¿Para qué fue dada la ley? Pour qui ça a été bail la loi? І от на цьому слайді ми бачимо причини, чому він був даний. Y aquí en esta imagen vemos las causas, por qué fue dada. Et là, dans l'image, ça nous capable de voir cause pour qui ça a été bail la loi. І от перша причина – це остановити зло. Y la primera causa fue para detener el mal. Première cause que a été bail la loi, c'était pour bloquer le mal. Тобто перший закон був даний для того, щоб вирішити проблему зла. Primero la ley fue dada para solucionar el problema del mal. Et premièrement, il était bail la loi pour être capable de détecter problème mal. Друга причина – це те, щоб показати, що є гріх. La segunda razón fue para mostrar que el pecado existe. Et deuxième raison que était bail la loi, c'est pour être capable de détecter péché, pour être faire connaître que péché, oui, il existe. Тепер таке питання у мене до вас. Ahora una pregunta a ustedes. Quand on va poser une petite question. Закон показував гріх, чи закон говорив, як вирішити проблему гріха? ¿La ley mostró el pecado o la ley expresó cómo resolver el problema del pecado? La loi te... Repítalo de nuevo, porque no cap... Repítalo. La paréntesis. ley solamente... no, bueno, la ley mostró, indicó al pecado o expresó cómo solucionar el problema del Ok. pecado. Est-ce que seulement la loi te montré ça péché ou sinon la loi te montré qui gens pour solutionner un péché? Хто як думає? ¿Qué piensan? Qui ça te pense? Yo pienso que la ley no ha mostrado las dos cosas. No ha mostrado el pecado y no ha mostrado cómo solucionarlo. Moi, je pense que la loi a montré nous deux bagailles. Elle montre nous qui gens, elle montre nous ça péché et elle montre nous qui gens pour ne pas tomber dans le péché. Я коротко сказала, это гей. Ще як хто думає? Otras opiniones, por Moi, je favor. vais dans l'autre opinion. La loi pas de définition du péché. La loi est seulement montrer le péché. Dice, la ley no nos mostró la solución del pecado, solamente nos mostró qué era el pecado. Але ще перше, вона вказувала на гріх, але не показувала, як вирішити проблему з гріхом. О, подивіться, от брат, як тебе звати? ¿Cómo te llamas? Meleste. Мелесте. От брат сказав досить правильно. Meleste ha dicho muy bien. Mais reste répondre bien question de poser. Закон показував, що є гріх. Porque la ley indicó al pecado, que existe el pecado. Seulement la loi te montré nous que péché allait exister. Але якби закон міг вирішити проблему гріха, тоді би Ісус не прийшов. Pero si la ley pudiese solucionar el problema del pecado, Jesucristo no habría venido. Mais si la loi était capable de résoudre le problème péché, Jésus-Christ n'a pas même besoin de venir.
Якщо би по закону можна було рішити всі проблеми гріха, Ісус би не приходив і не помирав би на хресті Голгофи. Si pudiéramos solucionar todos los problemas del pecado, nuestro Señor Jesucristo no habría venido y no habría muerto en la cruz. Si nous sommes capables de résoudre tout problème que le péché t'a porté, Jésus n'a pas même besoin de venir, il n'a pas même besoin de mourir sur la croix. І от тому закон показував, що є гріх, є проблема. Por eso la ley indicó al problema, indicó al pecado. Seulement la loi est capable de montrer nous chaque péché. І закон мав правила, щоб якби вирішити цю проблему. Y también la ley tenía regulaciones, tenía reglas cómo solucionar este problema. ¿Es una pregunta? No, es una afirmación. Ok, la loi te gagne tout, la loi te gagne pour te montrer nous qui gens pour te résoudre quel problème. Але конкретно проблема вирішилась, коли прийшов Ісус і помер на хресті Голгофи і воскрес. Pero el problema fue solucionado 100% cuando vino Jesucristo y resolvió este problema en la cruz. Mais le problème n'a été venu résoudre à 100%. Là, Jésus-Christ est venu mourir pour nous sur le bois du calvaire. Le problème péché a été résolu à 100%. І слідуюче, що було важливим для закону, це показати потребність в спасінні. Y el siguiente aspecto muy importante en la ley fue mostrar la necesidad de ser salvado. Et le deuxième aspect qui était important dans la loi, c'est pour te montrer la nécessité ou gagner pour atteindre le salut. Тобто апостол Павло говорить про логічний, якби такий смисл всього. Por eso apóstol Pablo dice sobre la lógica en toda esta escritura. C'est peut-être ça, apôtre Paul t'a fait logique ça dans toute lecture ça que nous autres faire. Павло говорить, якби закон все рішав, Ісус би не прийшов. Pablo dice que si la ley hubiera podido resolver nuestros problemas, Jesucristo no habría venido. Apôtre Paul t'a fait connaître si la loi était capable de résoudre tout problème nous, péché était dans nous, eh bien Jésus-Christ n'a pas même besoin de venir même. І вже вчителі, які були в той час, вони вчили, що закон може вирішити всі проблеми. Y los falsos maestros en aquellos tiempos enseñaban que la ley podía resolver el problema del pecado. Et faux docteur dans le temps ancien, ça, qu'on a enseigné que la loi était capable de résoudre tout problème péché. Але апостол Павло дає зрозуміти, що гріх рішається тільки через жертву Ісуса Христа. Pero el apóstol Pablo muestra que el problema del pecado solo se resuelve por el sacrificio de Jesucristo. Mais apôtre Paul te voulait faire connaître que le problème péché, il seulement était capable de résoudre à travers le sacrifice Jésus-Christ est fait Тому pour nous. апостол Павло показує, що нам треба Ісус, нам треба спасіння. Por eso apóstol Pablo dice que necesitamos a Jesucristo, necesitamos al Salvador. C'est peut-être ça, apôtre Paul t'a dit comme ça, nous avons besoin de Jésus-Christ, nous avons besoin de Sauveur. І слідуючи, для чого був даний закон, слідуюча думка. Y la segunda idea, ¿para qué fue dada la ley? Deuxième idée pour qui ça a été par la loi, Це показати Божий стандарт праведності. Es mostrar el estándar divino de la justicia. et c'est pour être capable de montrer le standard divin justice bon Dieu. Тобто Павло говорить про те, що має бути стандарт, якому ми повинні подражати, стремитися. Apóstol Pablo dice que necesitamos tener un estándar que tenemos que alcanzar, tratar de alcanzar. Et Bible, apôtre Paul t'a fait connaître que nous avons besoin d'un standard que nous nécessitons atteindre. І апостол Павло показує, що своїми ділами ми не можемо цього стандарту досягнути. Y el apóstol Pablo dice que con nuestras acciones no podemos alcanzar este estándar. Et apôtre Paul t'a fait connaître avec propre œuvre, nous ne sommes pas capables d'arriver à atteindre ça nous avons besoin. І Павло говорить, для цього дана благодать. Y Pablo dice que para ello fue dada la gracia. Eh bien, apôtre Paul dit c'est peut-être ça que bon Dieu était dans nous la grâce. І якщо ми увірували в Ісуса, ми отримуємо цей шанс на спасіння. Y si confiamos en Jesucristo, ya obtuvimos esta oportunidad de ser salvos. Et si nous avons confiance nous dans mon Dieu et nous avons une opportunité ça pour atteindre le salut, hein, І
І так ми бачимо, як Павло рішає оцю проблему лжевчення. Así vemos como apóstol Pablo resuelve este problema de la falsa doctrina. C'est comme ça que nous sommes capables qui Jean-Paul Paul est arrivé à résoudre le problème avec faux doctrine ça. І ось сьогодні багато з нас, ми служимо в різних служіннях. Y ahora muchos de nosotros servimos en diferentes ministerios. Et aujourd'hui, nous capables de servir dans différents types de ministères. І от дуже важливо, щоб ми мали правильне розуміння, де є істина, а де не є істина. Y es muy importante que tengamos el entendimiento dónde está la verdad y dónde no hay verdad. Et qu'on y a capable de compréhension côté vérité et côté pas de vérité. Окей, йдемо далі. Vale, sigamos. Nous allons continuer. Подивимо, слідуюче місце писання, це 1 Тимофія 1:11. Otro texto de la escritura es la primera a Timoteo 1:11. 1 Timothée 1, verset 11. Давайте хтось прочитає в нас це місце писання на іспанському і на вашій мові. Vamos a leer este texto tanto en criollo como en el español. Nous allons lire ça en créole et en espagnol. Algunos de ustedes. Nous allons pour nous lire en créole. Такі гарні, красивенькі. Украшав я, бо мені дали, може робити щось, C'est qui est-ce qu'a pris? рихтувати слайди, робити щось стерти. А може граматично. Verset 11. Нічого, будемо дивитися. Так, окей. Де наш текст? Де наш телефон? Según el glorioso evangelio del Dios bendito. Espérate, estamos como extraviados. Un momentico. 1 Timothée 1, Треба слідити, бо я ж не знаю, що там написано. verset 11. Перший Тимофій, Según el glorioso evangelio de Dios bendito que a mí me ha sido dado. Ok. Conforme al evangelio glorioso. Bon, lis la quoi? Окей. Dit, vérité, ça a convenu dans bel message. Bon Dieu te mettait responsable pour annoncer. Según el glorioso evangelio de Dios bendito que a mí me ha sido encomendado. праве вчення. Да, Qui parlait nous sous mon Dieu qui vérité. згідно якого я був посланий. Amén. Амен. І так, дивіться, апостол Павло приводить в приклад здорове Євангеліє. Así podemos ver que el apóstol Pablo nos muestra el ejemplo de un evangelio sano. C'est comme ça que nous sommes capables de voir que Jean-Apôtre Paul t'a donné un exemple d'évangile qui est sain. І от дивіться, що Павло показує. Самим кращим прикладом спасіння є те, що Бог зробив в нашому житті. Y apóstol Pablo dice que el mejor ejemplo de la salvación es lo que Jesús hizo en nuestra vida. Apôtre Paul t'a enseigné, il t'a fait nous connaître qui le meilleur exemple du salut, c'est ça Jésus-Christ t'a fait dans la vie. Nous. І от на своєму прикладі апостол Павло розказує, що Ісус зробив для нього. Y en su ejemplo, Pablo cuenta lo que Jesús había hecho para él. Et dans l'exemple, l'apôtre Paul t'a raconté qui ça Jésus-Christ t'a fait pour lui-même dans la vie. І от тут ми бачимо, що Павло показує, що Євангеліє, яке він прийняв, це є здорове послання. Y aquí apóstol Pablo dice que el evangelio que él recibió es el evangelio sano o evangelio glorioso. C'est peut-être ça l'apôtre Paul t'a fait connaître que l'évangile qu'il recevra, c'est l'évangile qui est sain et c'est l'évangile qui est glorieux. І тут ми бачимо декілька таких цікавих термінів. Y aquí vemos unos cuantos términos muy interesantes. Et là, nous sommes capables de voir 4 thèmes qui sont vraiment intéressants. Перший термін – це здраве учення. El primer término es una doctrina sana. Premier terminant, nous jouons une doctrine qui est saine. І другий термін – це славне Євангеліє. Y el segundo término es el glorioso evangelio. Et deuxième terminant, c'est glorieux l'évangile. І так, що таке славне Євангеліє? Давайте подивимось і перепишіть собі ці тези. Vamos a ver qué significa
el concepto del glorioso evangelio. Y Nous- por favor apunten este término, este Nous allons concepto. analyser qui ça veut dire yon l'évangile glorieuse. Et écrit terme ça pour nous. L'évangile glorieux, l'évangile là. І от коли ми говоримо про славне Євангеліє, ми кажемо, що це послання, яке говорить про прощення від гріха, про Божу милість і благодать. Y cuando hablamos del glorioso evangelio es una noticia del perdón de nuestro pecado, la misericordia y la gracia de Dios. No pueden ver, apártate un poquito. Là nous parler de glorieux l'évangile là, nous c'est une nouvelle sous el perdon sobre el pecado. Nous c'est une nouvelle qui annonce nous le pardon du péché et la miséricorde et la grâce de Dieu pour l'humanité. Да? І третя думка в самому низу тут написано, да? Євангеліє, яке дане через відкриття Богу. Y la tercera idea que está puesta aquí, que el evangelio fue dado a través de la revelación. Et nous capables voir l'évangile là, il était bâti à travers des révélations. Перепишіть собі ці тезиси, і потім ми продовжимо. Ahora pueden apuntar estas Kounya là, nous notas capables y écrire, luego vamos a continuar. nous capables écrire et signature ça après ça pour nous capables continuer. Mais mon créole, ils comprennent tout ça me traduit pour nous. Eh bien, ils n'a pas écrit ça me dit yo. Ok. Si le estaba diciendo a los que hablan el creol, si escuchar, ven. Le estaba diciendo a los que hablan creol si escuchaban lo que yo decía, porque ellos van a escribir lo que yo decía, no es esto en español. ¿Se entendió? Exacto. Тому що він каже, що те, що вони ж напишуть те, що я сказав креольською, це нормально. Exacto. Ну, якби так N'a само. écrit ça me dit, mon qui parle créole. Наш світ. Voy a hacer un resumen para ellos. Claro. Premièrement, nous te parlé de Créole. glorieuse. Sí, claro, claro. Nous te parlé de glorieuse l'évangile. Qui ça glorieuse l'évangile là? Glorieuse l'évangile là, c'est annonce bonne nouvelle qu'il faut qu'on ait un pardon pour péché. Ça est premier. Deuxièmement, nous te parlé de qui ça l'évangile là est. L'évangile là lui-même, c'est parole bon Dieu, c'est parole bon Dieu, by par révélation. C'est deux points ça. Ні, я в універі. Continuons. Ні, чай беру з собою інколи на пару, або каву, чай беру інколи. Continuons. Continuar. Дві минутки. Vamos a darles 2 minutos para que terminen. Ok. Якщо хтось записав вже цей текст чи ні, хто записав цей текст? Algunos ya han terminado apuntando este texto. Nous avons fini d'écrire ça. ¿Sí? ¿Tú has terminado? No sé, has empezado. Ну, пишіть. Хто не написав, пишіть. Los que todavía no han terminado, por favor, continúen. Mon qui peut terminer, fait vite pour nous terminer. Вона тут не в тему. Не естетично. Ж треба, щоб красивенько все було. Вона ж тут відосики, все на ютубі буде, що там віщички. Це якісь пастори видно, так? Да? Ой-ой. Ой-ой-ой. Пішли. Посиділи, побачили, що від Єресі не кажуть, да, і пішли собі. Ні, ну правильно, да. Ну тут похоже, послание там веры тяжело, так там все настолько просто. Ну, да. Хорошо, записали? Vale, ¿ya han apuntado? Nous avons fini Окей, продовжуємо далі. Vamos a continuar. et nous allons continuer. І так, апостол Павло бере себе, я говорив, в приклад, і на своєму прикладі показує, що таке настояще Євангеліє. Así el apóstol Pablo se da por ejemplo y según el ejemplo de su vida, él muestra lo que es el evangelio verdadero. C'est comme ça, apôtre Paul te compte par exemple, et selon exemple, la ville même te bail pour te montrer nous qui véritable évangile là est. І скажімо, апостол Павло настільки був упевнений в спасінні, що він приводить 5 принципів, що саме Бог зробив в його житті. Y el apóstol Pablo estaba tan seguro en su salvación que él menciona 5 principios
de lo que el Señor hizo en su vida. Apôtre Paul était si tellement assuré de salut, il t'a cité 5 exemples de bons bagages que Jésus-Christ lui-même t'a fait dans la vie. Павло не просто говорить про те, що він увірував в Ісуса і знає, хто такий Ісус. Pablo no solamente dice que él recibió a Jesús y sabe quién es Jesús. Apôtre Paul non seulement t'a dit qu'il te recevra Jésus-Christ, il te connaît qui est Jésus, Але Павло приводить конкретні приклади, що Ісус зробив в його житті. Sino que Pablo da unos ejemplos concretos de lo que Jesús había hecho en su vida. sinon, apôtre Paul te donne des exemples concrets de ça Jésus-Christ t'a fait dans la vie. І так, давайте подивимося на ці 5 прикладів. Y ahora vamos a ver estos 5 ejemplos. Et Kounyan parle 5 exemples ça yo. Перше, про що говорить Павло, це те, що Ісус укріпив його і дав йому силу. Lo primero que dice Pablo es que Jesús lo fortaleció y le dio la fuerza. Premier bagay apôtre Paul te dit que bon Dieu fait pour lui, bon Dieu te bali force, bon Dieu te renforcé lui et lui te bali force. Тобто Павло говорить про те, що зустріч з Ісусом щось поміняло всередині нього. Así que Pablo dice que el encuentro con el Señor hizo algunos cambios en su interior. Et apôtre Paul t'a fait connaître, rencontre qui t'a fait avec mon Dieu, t'es pour ton grand changement dans l'intérieur. Він говорить про те, що якби в нього появилася як сила, Él dice que él recibió cierta fuerza. Il t'a fait connaître qu'il te recevoir un type de force dans la ville. от таке питання хотів вам задати. Una pregunta que quiero hacerles. Une petite question que tu as me posée, non? Про яку силу говорить апостол Павло? Яку силу дав йому Ісус? ¿De qué fuerza está hablando Pablo? De qui force apôtre Paul t'a parlé là? Et hablaba de la fortaleza espiritual. Духовную силу. Окей, спасибо. ¿Más? Тобто, дивіться, Павло говорить про що? Що він отримав духовну силу. Sí, Pablo dice que él recibió una fuerza espiritual. Oui, apôtre Paul t'a fait connaître qu'il te recevoir une force spirituelle dans la vie. Він не просто фізично став здоровим. No es que solamente se haya hecho fuerte, sano, Але він отримав духовну силу. sino que recibió una fuerza espiritual. Et c'est pas non seulement il te vient fort en la chair, mais il te recevoir une force spirituelle. Коли Дух Святий приходить в наше життя, ми отримуємо духовну силу. Cuando el Espíritu Santo viene a nuestra vida, recibimos la fuerza espiritual. L'Esprit de Dieu entre dans la vie, nous recevoir force spirituelle. І от кожен з нас, хто пережив сповнення Святим Духом, щось в нас помінялось. Y cada uno de nosotros quien experimentó el hecho de llenarse del Espíritu Santo, ya tiene esta experiencia. Chaque de nous-mêmes qui te fait expérience recevoir l'Esprit bon Dieu dans la vie, nous gardons une expérience force que l'apôtre Paul te recevoir. От я хотів задати таке питання. Quiero hacerles una pregunta. Хто з вас пережив в своєму житті хрещення Святим Духом? ¿Quién de ustedes experimentó el bautizo con el Espíritu Santo? Qui est dans nous qui fait expérience avec baptême par le Saint-Esprit de Dieu? Qui est dans nous qui fait expérience ça déjà? Qui baptisé par l'Esprit de Dieu déjà? ¿Y quién no experimentó este bautismo? Ok, qui est-ce qui peut faire expérience avec baptême de l'Esprit bon Dieu? Levez maintenant les. Donc elle va comprendre. Voy a répéter. Qui est-ce qui fait, nous connaissons le monde baptisé par l'Esprit bon Dieu? Qui est-ce qui fait expérience qui est baptisé par l'Esprit bon Dieu? Levez maintenant les. Ok. Nous mettons des maintenant. Mais qui est-ce qui peut jamais faire expérience ça dans la vie? Levez maintenant les. Ahí se va a comprender. Yo no te quiero. Tiene una pregunta, dice.
у них питання. Raison de faire gagner un peu le paca. Les femmes ou les mâles, les femmes, pas comme tu as tout dit. La razón por la cual que ellos no pueden levantar y bajar la mano, А причина, чому вони не можуть піднімати або опускати руку? Ça arrive ou pas comme ça, baptême du Saint-Esprit. mayormente quizás no conoce ese término de ser bautizado por el Espíritu Що Santo. більшість із них просто Які не ж вони знають. терміни? Це термін хрещення Святим Baptême du Духом. Saint-Esprit, après ça, Dice, es necesario que definimos el término bautizar por el Espíritu Santo para que ellos puedan entender. Що треба їм пояснити, що ми маємо на увазі під терміном хрещення Святим Духом. Окей. От я приведу вам приклад для того, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Bueno, les doy un ejemplo para que entiendan de qué estoy hablando. Bon exemple pour nous être capable d'arriver à comprendre de qui ça m'a parlé. От як ми розуміємо те, що сталося в День П'ятидесятниці? ¿Cómo entendemos el hecho que sucedió el día de Pentecostés? Comment, Розказати. qui compréhension gagne au sujet de ça qui t'est passé dans le jour de la Pentecôte là? ¿Quién puede explicarme lo que sucedió aquel día? Qui sort qu'à expliquer de ça qui t'est passé dans le jour ça? La señorita allá atrás. Es una explicación de una profecía que ya se había dado, o mejor dicho, un cumplimiento que el Espíritu Santo vendría sobre los discípulos para revestirlo de poder. Y es lo mismo que usted dice que es el bautismo del Espíritu Santo. Це та обіцянка, яка була дана Богом, що Дух Святий зійде на апостолів для того, щоб наділити їх силою. Por tanto, yo digo que cuando soy bautizado del Espíritu Santo, cuando el Espíritu cae sobre mí, no en mí, sino sobre mí y me reviste de él. Я кажу, що коли Дух Святий якби сходить на мене, то він не то, що в мені, а він на мені. Окей. Хорошо. Ще що можу сказати? ¿Algunas ideas más? Gracias. normalement, les que No, sigue, continúa. normalement, et ça qui t'arrive dans le jour de la vérité, où elle fait que, comme Jésus l'a dit, le retire là va déplacer jusqu'à ce que ma police nous et le met ça là. Normalmente lo que pasó en el día del Pentecostés era que Jesús le había dicho, no se vayan para ninguna parte hasta que seas revestido del poder de Dios. А те, що відбулося в День П'ятидесятниці, то те, що їм було сказано, нікуди не йдіть без сили Божої. Discúlpame, le voy a hacer una pregunta a la Sara. Est-ce que tu comprends une question que tu posée? Nous toutes salles là, parce que serviteur a fait une intervention, il disait qu'on n'est pas connu qui s'est baptisé par l'Esprit de Dieu. Est-ce qu'il n'est pas connu qui s'est baptisé par l'Esprit de Dieu? Il y a quelques clarifications nous besoin de plus. Et ça fait beaucoup que nous avons fourni pour faire une signification. Non, question. Nous, par contre, ça est baptisé par l'Esprit de Dieu? Levez maintenant là, tout le monde qui connaît ça, est baptisé par l'Esprit de Dieu. Descendez maintenant. Ok. Moun qui pas connaît ça, est baptisé par l'Esprit de Dieu. Levez maintenant là. Тільки оператор. Короче, ніхто не Yo le preguntaba, levanten la mano lo que saben lo que significa ser bautizado por el Espíritu de Dios, y tú veías que todos lo levantaron. Ahora, como que quieren que enfatizamos en ese tema, pero eso no es el tema, podemos desviarnos, debemos de seguir el estudio que vamos. Pasamos un poquito en el ser bautizado, pero no es de ahí que nos vamos a quedar, ¿no es cierto? Ну, коротше, вони дуже розуміють, що воно таке, і тому вони зараз вже більше людей підняли руки. То виходить, що нам треба розібратися все-таки, що це таке. Ми не можемо обійти цю тему. Можемо. Podemos desviar este tema. El tema que estamos dando ahora. Чи ви хочете, щоб ми її Podemos. Tú, quieren que... Hablamos más acerca de qué es el ¿De qué bautismo es? del bautismo. Поговоримо. Окей, Давайте. я просто багато про це не хочу говорити, бо завтра буде попчук цілий предмет, їм читати про Духа Святого. No, da, pneumatología. La cosa es que no quiero pararme aquí mucho tiempo porque mañana el hermano Alex va a darles toda una clase, todas las clases sobre neumatología, sobre
sobre el Espíritu Santo. Exacto. Question nous t'es posée, frères et sœurs, et aussi, serviteur? Question t'es posée, nous sommes passés à faire de baptême, non, mais ça n'est pas thème central là, nous pas voulu prendre pause là-dedans pour nous le décrire. Demain, si Dieu veut, nous avons l'autre professeur qui pourra parler nous plus de l'Esprit de Dieu, mais c'est juste ces parties n'a expliqué nous qui force apôtre Paul te recevoir, l'aile te fin recevoir l'Esprit bon Dieu dans la ville, qui j'en te senti la vie spirituelle te changer. Son bref passé n'a fait qui fait demander nous, est-ce que nous avons expérience avec baptisé par l'Esprit de Dieu. Nous comprenons? Nous pourquoi pas question nous voulons avancer. Nous comprenons? Nous comprenons ça dire? Ok, podemos Завтра у seguir. вас буде цілий предмет, ви будете це вивчати. Sí, porque mañana tendrán toda la asignatura sobre el Espíritu Santo y van a hablar todo el día sobre el Espíritu Demain, si Santo. Dieu veut, nous avons un enseignement sur l'Esprit de Dieu. Nous allons parler tout son bref passé nous avons fait sur le baptême de l'Esprit de Dieu. Просто якщо я зараз вас буду про це вчити, то завтра будуть це повторювати, буде нецікаво. La cosa es que si hoy les voy a dar esta clase, este tipo de clase, mañana tendrán la repetición y no estarán muy interesados ya. Si je dis à moi faire pile temps dans le baptême de l'Esprit de Dieu, mal parler de nous, eh bien demain, classe nous pas journal pas trop intéressant pour nous parce que nous déjà apprenons. Nous voulons focus nous sur le thème ça n'a pas là. Ми зупинимося на тому принципі, щоб було простіше вам зрозуміти питання моє. Що змінилося в вашому житті, коли ви пережили Духа Святого? Vamos a pararnos en un momento. Yo voy a formular tal pregunta. ¿Qué cambió en su vida después de experimentar la fuerza del Espíritu Santo? Ok, je vais poser une autre question. Quel changement que la vous souffrit pendant où tu fin recevoir l'Esprit bon Dieu dans la vous? Окей. Usted. Quítate la mascarilla, por favor. Primeramente, yo estaba en un estado y pasamos a otro estado. Я був в одному стані. Hay una transformación en nuestra vida. Це певна. La persona que yo era antes, ya yo estoy viviendo una vida limpia delante de Dios. Зараз це життя чисте перед Богом. Окей. От дивіться, це та ж сама думка, про яку ми говорили, говорить апостол Павло, так? Sí, esta misma idea la da el apóstol Pablo. C'est même idée ça, apôtre Paul te bail recevoir force dans bon Dieu. Він говорить про те, що він отримав силу, щось змінилося в ньому. Sí, él dice que él ha recibido fuerza, algo ha cambiado en su vida. Ще один приклад, будь ласка, хто може Y сказати? un ejemplo más, por favor. Pues sí, es lo que yo quería decir. Realmente es que, agarrándome de mi hermano, que dice que es un cambio, es como un cambio. Ну, те, що я хотів сказати, в принципі, це те, що і брат казав, це. Pero ¿qué pasa? ¿Qué es lo que cambia? Але Recibir el poder що es саме como, змінилося? la autoridad para hacer dicha cosa que en un pasado yo no podía hacer. Ага. Це як певна влада, яку я отримав в порівнянні з тим, що в мене не було раніше. Ver a Pedro antes de recibir el bautismo, cómo él era, pero al recibirlo después, cómo él vino a ser. Una vez más, por favor. Podemos ver a Pedro, A Pedro, ага. cómo él era. Sí, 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 vale, vale, ahora mismo. Що, Después de recibirlo, sí. Що на, ese fue el poder, я. el bautismo. Я, gracias. Що на прикладі Петра, ви вже краще іспанську розумієте. Ahora Igor entiende mejor el español que yo. Porque él ha notado que has hablado de Pedro, yo no. Що шутка мені не зайшла. Що значить Петру, ну, ми можемо бачити на прикладі Петра, що яким він був до хрещення, яким він став після хрещення. От дивіться, от саме оцю думку я хотів від вас почути. От іменно оцю. Sí, ciertamente esta idea quería escuchar de ustedes. Exactement, c'est idée ça que je voulais tendre dans la bouche noire. От я хотів про це розказувати, але він, в принципі, це розказав. Quería contárselo, pero el hermano ya se los no. Et c'est ça que je vais expliquer nous, mes frères, quand nous bon avance de ça, je vais expliquer nous. І от це те, що пережив так же само апостол Павло. Y es lo mismo que experimentó apóstol Pablo. C'est le même exemple ça que l'apôtre Paul t'a expérimenté dans la ville après qu'il ait fini de recevoir l'Esprit bon Dieu.
Номер 2, про що говорить апостол Павло, це признав і поставив його на служіння. Número 2, ¿de qué está hablando apóstol Pablo? Es que Jesús lo reconoció y le dio un servicio. C'est parce que, c'est deuxième bagage apôtre Paul a parlé, Jésus reconnaît lui et lui bal un service. Павло показує, що його служіння це не просто його якесь хобі чи увлічення, але це Боже покликання. Pablo muestra que su servicio no es solamente algún hobby o algún pasatiempo, sino que es toda su vida. Et apôtre Paul t'a montré que service que pour le bail dans mon Dieu, c'est pas passer temps dans bel hôtel, prendre plaisir, rencontrer, mais c'est toute ville qui est au service du Seigneur. Він говорить про те, що сам Бог покликав його на служіння. Y él habla de que el mismo Señor lo llamó al servicio. Et il t'a fait connaître que c'est même Seigneur Jésus même qui te relève pour le servir. І от тепер ми розберемо слідуюче таке питання цікаве. Y ahora vamos a examinar una pregunta muy interesante. Kounya nous allons examiner une question qui est vraiment intéressante. От багато із вас служителі. Muchos de ustedes son servidores. En pile dans nous là, nous sommes bons serviteurs. Питання буде двох типів. Перше. Ahora voy a hacer una pregunta de dos caras. Je vais poser une question qui a deux visages. Перше, як ви взнали про своє покликання? La primera pregunta es, ¿cómo ustedes conocieron o reconocieron sobre su servicio? Comment ou reconnaître ou bien ou te venu apprendre service ou bail là-bas? І друге, що допомогло вам знати ваше покликання? Y la segunda pregunta es, ¿qué es lo que les ayudó a... Що зробити? Що допомогло взнати А покликання? взнати? Як вони, з допомогою чого вони його взнали? Ajá. Con ayuda de qué pudieron reconocer este servicio. Qui ça te aidé reconnaître service ça que tu as bail là? От хто може пару прикладів? ¿Quién puede dar unos cuantos ejemplos? Qui est-ce qui a bail quatre exemples de ça? Окей. Інші теж думайте, хто в служінні, поділіться вашими думками. Los demás también, los que tienen servicios en la iglesia, por favor L'autre compartan monde qui cap servir dans l'église, il est capable de partager expérience. Bueno, en mi caso, yo empecé a edad de 14 años, empecé a predicar. З 14 років я вже почав проповідувати. Окей. Me empezó gustando, no sabía que tenía el don, Мені дуже це сподобалось. Я не знав, що в мене є такий дар. pero luego Cristo me fue confirmando con otros profetas que me decían la unción que tenía. Але потім інші пророки мені підтвердили. Вони мені казали, що на мені помазання є. Entonces vi que Dios estaba de acuerdo con lo que estaba haciendo y me dediqué a servirle a otros. І я побачив, що Бог, Він погоджується з тим, що я роблю, і я присвятив себе цьому А служінню. як ти знав, що це іменно твій дар? ¿Y cómo supiste que era tu don, tu talento, el tuyo? Bien, primeramente lo que sentí esa pasión en mi corazón Я відчував цю пристрасть в своєму серці. que ardía. Y Яка cuando горіла в veía мені. otros, cuando veía a otros, yo quería o me vibraba como ese deseo de hacer. І коли я бачив інших, я просто відчував собі бажання говорити. Y luego Cristo me lo confirmó, me lo ha confirmado como 4 veces con otras personas. 4 personas, sí? Мгм. А потім ще мені Бог підтвердив 4 рази, я говорю, 4 людини, він каже, да. Окей. Спасибо, хорошо. Muchas Ще gracias. хто може свідчення сказати? ¿Alguien más puede dar su On l'autre monde testimonio? travaille Vale. un petit témoignage sur le service. Bueno, realmente, como el espíritu es uno y hace que hace las cosas en común, tengo similarmente. В мене похоже. В мене таке саме таке явище було. Yo sentía como esa inquietud. Що я був, не міг собі покоя знайти, хотів це робити, хотів виходити, що це не давало мені спокою. І потім я
facilidad de predicar. І потім я побачив, що в мене є ця здібність, цей дар, щоб проповідувати. Окей, спасибо. Gracias, Хорошо. muy bien. От дивіться, якщо ми візьмемо навіть ці дві історії, от, які розказали брати свого життя, Vale, si tomamos por ejemplos estas dos historias que nuestros hermanos nos han contado, Si nous t'avons comme exemple deux histoires que deux frères nous ont expliquées, nous, hein? ми бачимо, що Бог робить цю роботу, кличе нас до служіння. podemos ver que el mismo Señor hace este trabajo. Él nos llama al servicio. Nous sommes capables de c'est même Seigneur qui fait travail ça. C'est lui-même qui relève nous pour nous venir servir. Скажемо, це не просто якесь наше бажання, хотіння. No es solamente nuestro propio deseo, C'est pas non seulement propre désir nous pour nous faire service bon Dieu. Але тут є один важливий момент, про який теж я вас питався. pero aquí tenemos un momento muy importante del que estaba preguntando. Et là, nous avons un moment qui est vraiment important de ça, de poser nos questions. Щоб нам знати своє покликання, ми повинні шукати Бога. Para reconocer, descubrir nuestra vocación, necesitamos buscar al Señor. Pour nous capables de découvrir la vocation que nous avons dans bon Dieu, il est nécessaire pour nous chercher bon Dieu. Якщо ми шукаємо Бога в молитві, в слові, Si buscamos al Señor en la oración, en la palabra de Dios, Si nous cherchons la face du Seigneur dans la prière et dans la lecture de la parole, Бог починає нам відкриватися. el Señor empieza a revelarse para nosotros. bon Dieu pourra commencer à révéler selon le ministère qu'il a pris là. І оце те, про що говорить апостол Павло, Бог зробив в його житті. Y es lo que el apóstol Pablo dice que el Señor había hecho en su vida. C'est ça, apôtre Paul t'a expliqué que le Seigneur a même été fait dans la ville. ¿Ves que tenemos algún ruido? Por el micrófono, no sé. No, mira este. Así mejor? Кстати, Алекс, від мікрофону, виходить, садиться з додатковою така. Да, як фонить, бо ну, я відчуваю не дуже добрий звук. Окей, хорошо, третій пункт. Vale, Ми на нього сьогодні закінчимо. punto número 3. Point numéro 3, Y hoy vamos a terminar con este punto. avec point ça, on a terminé. Бог через спасіння Павла показує, що йому милість. Pablo nos muestra cómo Dios le dio un favor. Ok, apôtre Paul t'a montré que Jean, bon Dieu, t'a bali l'autre opportunité. Коли ми читаємо Боже Слово, ми знаємо, що Павло переслідував церкву. Si leemos la escritura, vemos que primero Pablo perseguía a la iglesia. Si nous lisons la Bible, nous sommes capables de voir au commencement, apôtre Paul t'a persécuté l'église. Але коли Бог прийшов в життя Павла, в нього все повністю помінялося. Pero cuando el Señor vino a su vida, todo se cambió. Mais l'elle a accepté Jésus, les Jésus est entré dans le cœur, toute bagaille ça a été changé. І ми маємо собі представити, наскільки Бог зробив в ньому великі зміни. Y tenemos que ver, imaginar que el Señor hizo unos cambios muy grandes en su vida. Nous sommes capables d'analyser et voir que bon Dieu fait un changement qui est vraiment énorme dans la vie apôtre Paul. І тому Павло говорить, що якщо Бог змінив мене, Він може змінити і вас. Y por eso Pablo nos dice que si el Señor pudo cambiarme a mí, seguramente podrá cambiarles a ustedes. Et peut-être ça, apôtre Paul dit, si Seigneur est capable de changer la vie, eh bien, moi, je crois qu'il est capable de changer la vie par nous tous. Сьогодні ми до обіду закінчимо над цим предметом. Hasta el almuerzo terminamos con esta asignatura. Que ahora terminamos con esta Ok, asignatura. pour qu'on nous terminer avec l'enseignement, ça qu'on devait faire pour aujourd'hui. Після обіду ми почнемо з вами новий предмет, який називається лідерство і ріст церкви. Porque después del almuerzo empezaremos otra materia que se llama liderazgo y el crecimiento de la iglesia. Et après nous finir manger, nous allons commencer l'autre matière qui est leadership et croissance de l'église. І от у нас цей час буде так розбитий, що зранку ми будемо вивчати пасторські послання, а після обіду церковне лідерство і ріст церкви. Así que vamos a tener tal horario, que la primera parte del día, antes de almorzar, vamos a aprender las epístolas pastorales
Y después del almuerzo, la segunda parte, vamos a aprender liderazgo y crecimiento de la iglesia. Ok, nous allons regarder ça de façon ça. Dans le premier mi-temps journée, nous allons apprendre épître par apostole et après là nous finissons manger, nous allons apprendre qui genre pour qui leadership et croissance de l'église. Через 10 минут у нас буде перерив і обід. En 10 minutos tendremos el recreo y el almuerzo. Dans 10 minutes, nous allons faire une petite récréation et nous allons manger. І потім в 14:00 ми почнемо з вами предмет лідерство і ріст церкви. Y después a las 2 empezamos nueva asignatura que se llama liderazgo y el crecimiento de la iglesia. Après ça, à 2 heures, nous allons commencer un nouveau enseignement qui relève croissance et leadership de l'église. Давайте ми зараз помолимось, благословимо цей час. Vamos a orar ahora y bendecir este tiempo. Nous allons prier pour nous capables bénir moment ça. Amen. Амен. Pastor, ven ahora por nosotros.